Kw'igenekerezo rya 15 Kigarama uno mwaka, mu bigo vy'ihoteli Kings Conference Center mu gisagara ca Bujumbura, umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'ivyegera vyiwe ba nyakubahwa Denise Ndadaye na Cyriaque Nshimirimana, yaragiranye inama n'abagize ibiro vy'inama z'amakomine yo mu ntara za Cibitoke, Bubanza, igisagara ca Bujumbura n'intara ya Bujumbura kugira ngo bahanahane ivyiyumviro ku bijanye no gutsimbataza intwaro ibereye mu makomine. Nyeniteka Sinzohagera yamenyesheje ko kari akaryo ko kumviriza intambamyi abarongoye inama z'amakomine bagira mu kurangura imirimo yabo kugira ngo babafashe kuzitorera umuti. Twiyumviriye yuko mbere y'uko umwaka urangira, mu nama nkenguzamateka twotunganya ibiganiro cyo gukomeza intwaro ibereye mu makomine. Sinovuga ngo by'ukuri ngo tuje kugirisha uruganda rw'ivyigwa, ahubwo tuje kugira ngo tuganire ingene twokomeza intwaro ibereye mu makomine. Mu buzi dukora turahura n'ibibazo, kandi namwe turazi ko mu buzi muriko murakora, muriko murangura, ibibazo ntibibuze. Twebwe rero nk'inama nkenguzamateka dusa n'ababegereye cyane gusumba mbere izindi nzego, kuko nkuko nababwiye, abakenguzamateka tuva muri mwebwe, nimwe namwe munadutora. Naco gitwara ibwirizwa shingiro riduha ivyo bikorwa byo kwegera no gukorana n'abatowe guhera hasi kuduga. Uno munsi naje kugira ngo abubahwa murongoye inama za komine n'ivyegera n'abanyakwa musitanteri mutuyagire: quels sont les défis muriko muhura nazo muri ivyo bikorwa vyanyu? Mbega urwego rw'inama nkenguzamateka rwobafasha gute? Rwobafasha gute muri izo ngorane muriko muhura nazo? Ni muri iyi ntumbero rero twiyumviye mu nama nkenguzamateka by'ukuri gutunganya ikiganiro. Uno munsi dutanguriye muri kano karere. Ku munsi wa mbere tuzogira mu burere bubiri, ku munsi wa gatatu mu bundi burere bubiri, tube duhejeje. Hanyuma tuze duhurira hamwe twese, turi kumwe twese muri ubwo burere bwose, duhanahana ivyiyumviro turi hamwe, kuko ushobora gusanga ingorane mufise muri kano karere atari zo abandi bafise muri kariya kandi karere. Gutyo bidufashe gukomeza intwaro ibereye mu makomine. Mu kugira échange hagati y'uburere bizodufasha kimbure kwiyumvira n'izihe thèmes mu nama nkenguzamateka dushobora kudevelopa kugira ngo tuze turigishanya mu batowe n'abazoza, tusige tubasigiye ibyo twagiye turabona nk'ibihanze uburongozi bw'amakomine mu bikorwa byacu bya misi yose, ingorane tugenda duhura na tubyandike kugira ngo n'abazoza bakadusubirira baze bavuga ati: "Burya mu burongozi bw'amakomine ibibazo abantu bagenda bahura navyo ni ibi." Ibikorwa vy'iyo nama bikaba vyaciye bibandaniriza mu mwiherero. Icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana, ari nawe avugira urwo rwego, yarashikirije ivyo abari bitavye iyo nama baganiriye. Inama nkenguzamateka y'u Burundi ifise ubutumwa hejuru y'ubutumwa bwo gutora bwo kwemeza amabwirizwa, hejuru y'ubutumwa bwo kuraba ingene urwego nshingwabikorwa rwa leta rushira mu ngiro ibikorwa vya leta, hejuru y'ubutumwa bwo guserukira abenegihugu, turafise n'ubundi butumwa. Ubwo ni ubutumwa nyamukuru, mugabo turafise n'ubundi butumwa, ubutumwa bwo kugira inama nshingamateka, ubutumwa bwo kugira inama nyicubahiro umukuru w'igihugu. Tukagira n'ubundi butumwa rero bwo gukorana n'inzego zatowe. Nk'uko mubizi, abakenguzamateka batorwa n'inama z'amakomine. Mu butumwa rero bwacu tubavuga duti: mbega uno munsi intwaro ibereye? Mu nzego zatowe yifashe gute? Mu makomine yifashe gute? Mu gihugu yifashe gute? Rero twateguye ibiganiro kugira ngo twumve neza, tuyage n'abagize ibiro vy'inama z'amakomine, umukuru w'inama ya komine, icegera ciwe, na musitanteri ariwe munyamabanga w'ibiro, kugira ngo batubwire uno munsi mbega intwaro ibereye iwabo yifashe gute, ibibagora mu gutunganya neza ibikorwa vya komine n'ivyahe, kugira ngo ivyo vyose tuvyegeranye. Tumaze kuvyegeranya, duheze tugire ico tubajije umushikiranganji mu vyo ajejwe, harimwo intwaro yo hagati mu gihugu, tugiheze dukuremo n'ivyo dufatirako mu kugira dushobore kugira inama nyenicubahiro umukuru w'igihugu, dushobore kugira inama nshingamateka, kugira ngo intwaro ibereye mu makomine vy'ukuri itsimbatare, ishinga imizi. Inama nk'izo kandi zaratunganijwe kw'igenekerezo rya 19 Kigarama uno mwaka, zikaba zahuza abo mu ntara zo mu karere k'ubuseruko, arizo Cankuzo, Ruyigi na Rutana, n'izo mu karere ko hagati, arizo Gitega, Muramvya, Karusi na Mwaro. Abo mu ntara zo mu buseruko bahuriye mu ntara ya Ruyigi, aho ikiganiro caremeshejwe n'icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Denise Ndadaye. Abo mu karere ko hagati nabo bahuriye i Gitega ku mugwa mukuru wa politike, aho inama yari irongowe n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Cyriaque Nshimirimana.